Ha'ete voi pe mar ipochy jave oñehendu umi pueblo ijayvuha. Ajépa upeichaite. Pehendúpa ha pehechápa mba'eichaitépa hoy en día la gente mba'éicha oiko ojayvupa ajépa oiko umi desastre. Oñe ijayvu ojogua umi olada guasu hyapu hatãvape he'i. Ajépa upeichaite. Péa aquel tiempo ahí upéicha va'ekue aja Jehová, Jehová oliverátarõ guare ipuévlope ja Babilóniagui, péicha umi tetã ajépa. Péro Jehová osolusiona ha okumpli péa ko, péa ko promésa umi jatopa adelante jahechátava hína. Eh, por ejemplo, aja hetaiterei Jehová ohechapaite umi hénte oikuaaipaha ajépa ko'ã tiémpope. Cada problema ohecha mba'eichaitépa ajépa ojapo ivaíva hikuái. Ha Sofonías 3:17 ohechauka porã ajépa mba'eichaitépa he'i Jehová nde Jára oĩ nendive. Péro ñande ñaiméva aja Jehová ykére, katuete ha oĩta ñanendive avei. Ñapensamína upe mar rehe jey ajépa, upe mar ru'akue. Alguna conoce a la mar? La mar ru'akue ajépa ha'e oñentende un poquito más osẽ upe playa. Más o menos 10, 15, hasta ikatu 100 metros osẽ upe mar ru'akue, pe pe olada. Upe olada hyapu ajépa hatãiterei, ha oñehendu porã. La más o menos la tiempo vai, umi oime oikótapa ha'ete oiko nemondýiva, ajépa. Hoy en día upéicha, ñaime upe época de madrugada-pe. La olada ou omatei kua tiempo con fin-pe la problema oataka enterovete Jehová pueblo-pe la gente ajépa. Constantemente, de todo sentido. No, Satanás ndopytu'úi ymaite guive ko'ág̃a peve avei, upe Isaías tiempo-pe, upéicha ojapo va'ekue hikuái. Ajépa, pero Jehová siempre he'iha chéve Sofoníaspe oĩ ipueblo ykére ajépa. Upévare ñande ajépa nañanesorprendéi hoy en día que he'i upe segunda parte he'íva nañanesorprendéi oĩ haguére ñandetrata vaíva nañanderemetéi rupi umi mba'e ko mundo ojapóvare. Ñaprofundizami hag̃ua ko parte, ya ñaanalizami ajépa he'iha Juan 5, 18 ha 19. Interesante ko'ápe la he'iha ajépa Jesús oĩguare ko mundo-pe ajépa. He'i ñande, ko mundo ndaija'éiramo penderehe, peẽ penemandu'ava'erã cherehe raẽ ndaija'éi hague. Ha pe 19 he'i, peẽ peiko rire umi hénte ko mundopegua oikoháicha, he'i, ha'ekuéra penderayhúta kuri. Péro peẽ ndapeikói umi hénte ko mundopegua oikoháicha, pórke che poiporavóma ko múndogui. Upévare umi hénte ko mundopegua ndaija'éi penderehe. Ajépa upeichaite? Heta oñekumpli upéva ko Jesús he'i va'ekue ko tiémpope, ajépa mba'eichaitépa ajépa. Upévare he'i nañanesorprendéi va'erã. Mba'érepa? Pórke heta paíspe oĩ ajépa ke hetaiterei mba'e okambiáva. Bueno, ko'ápe más o menos ajépa, ndaipói la ñande jopyeterei umi política-kuéra, tranquilamente japredika, ñagueraha pe noticia porã. Pero alguna parte del mundo, ko yvy jerére oĩ hermano-kuéra ndikatúi ojapo libremente ko tembiapo ñande jadisfrutaitéva. Odisfrutárõ jepe hikuái omombe'u noticia porã, pues oĩ katuete umi omyakã umi país, por ejemplo Rusia, otra parte del mundo. Ajépa hermano-kuéra omombe'u pe noticia porã, pero iñe'ẽrendúvo Jehovápe avei ha oaguanta upe kuápe he'i akotéta que ndeja'éi og̃uahẽ hesekuéra igualente omombe'u ajépa. Porque heta umi política, religioso umía ndeja'éi ñane hermano-kuéra. Ha hoy en día ñande ndoikói ñande hepycha ko'ápe, oĩ si ikatu el mundo oñeburláva, hetaiterei mba'e nañentremetéi haguére heta kósape ajépa, ndajapói haguére la actividad umi religión japu ko'ã féchape kurilla. Algunas veces he'i oĩ ñande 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 aburriiterei ajépa hikuái. Sapy'ánte umía ñande erice, pero iñimportante péva ñañepy'amongeta ko Juan 5, 18, 19 re, he'ívare ikatu hag̃uáicha mba'eichaitépa mba'e tiémpope jaiko. Ha upe Pe Isaías 7:12 he'i avei ajépa, mba'eichaitépa omba'apo hína Satanás yma guive ko'ag̃aite peve. Upévare oĩ ñande, oĩ cuatro iñimportante que ñande jahecha mba'éichapa ñaime ajépa. Ikatu hag̃uáicha, ja'éma haguéicha ndaija'éi ñanderehe ma'ẽte, pero jejapóti cuatro punto iñimportanteva he'i. Ñañe, ñañemongeta jave tekotevẽ jacuida umi gente oñe'ẽ jave ñande pe política rehe. Por ejemplo, ñañemongeta jave ñande rapicháni, Ñandejára Reino re ndovaléi jaiko ña ñamoporã ni ñanguai umi ha'ekuéra oñemongetaséva hína, pero siempre ñande jarekóva Ñandejára Ñandejára Reino solucionáta. Upéva ipunto ajépa. Ha pe segundo punto, umi medio de comunicación sapy'ánte aja tuichaitei japu o peteĩ presidente he'i chupekuéra mba'épa he'íta ello. Ha upéva ñañatende va'erã aja. Mba'érepa ke heta paípe umi gobierno odecidi mba'épa la he'ítava hikuái. Ikatu ou ofavorece algún religión políticape ha upépe ahí ñane neutralidad Jehováni ikatu ou oñangua'imi ajépa. Upéva ñañatende. Upéva segundo punto. Ha upe tercero he'i jahayhúmi jahayhúmi mba'erepy he'i. Ajépa, oiméramo ñandéve g̃uarã iñimportante pe plata térã umi mba'erepy, jetu'úta jasegi hag̃ua ñane neutral Jehovápe, ajépa. Ha avei upe cuarto he'i, ñamomba'eguasu hetápe, ñamomba'eguasu he'i, heta persona oñemomba'eguasu openságui irraza, icultura, iciudad térã topaigua he'i, ajépa. Upéva he'i otro, otro punto iñimportanteva ome'ẽ ñandéve ko pápe ko ñemañaha, ajépa. Ko'ã cuatro ijapórõ, ñañantendérõ, siempre jahecháta mba'eichaitépa ñaime Jehová renondépe ha ñaaguanta upe olada oúva hína, oguerúva hína ajápa Satanás ko'ã tiémpope. Ojapo haguéicha umi yma guare umi cristiano aja Jehovápe osegi onohẽ guare chuguikuéra mba'éicha piko upe Babilonia ajépa. Upévare ñañatendérõ ke hi'aguéicha la ñane téma ko'ẽrõitéma, Jehová ko'ẽrõitéma ñandeliberáta umi oúvagui oataka hag̃ua ko tetã. Ajépa? Upe Armagedónpe ñande jaheta estudio profundo jajapo upévare, ajépa? Ikatu hag̃uáicha mba'eichaitépa Jehová ñandeayudáta. Upe imagen jahechami, hermano oĩ upe cárcelpe oñembo'e, ajépa? Ha jalee Isaías 17, 13 ha 14. Ha upépe jahecháta mba'eichaitépa Jehová ko'ẽrõitéma ñandeliberáta ko mundo añágui. Umi tetã ojapóta peteĩ tyapu guasu ha'etéta voi umi y ipochy ryapu, y ryapu, péro Ñandejára okorrehíta chupekuéra, omondóta chupekuéra mombyry pe yvytu omboveveháicha pe kapi'i umi montáñape. Ovevéva Ombovevéva chupekuéra pe yvytu atã oveveháicha umi ñana pirukue. Pyharekue enterovéva okyhyjéta ha oñemondýita ha oikótavare, péro ko'ẽvo umi enemígo ndaiporimo'ãvéima péicha oikóta enterove umi oúvare oataka hag̃ua ko tetã. Upéva oha'arõva, upéva oha'arõva umi oúvape omotapa ñande kosakuéra. Ko'ẽrõitéma Jehová ñandeliberáta, ko'ẽrõitéma ko'ẽta ha jadisfrutáta upe de verdad Jehová ome'ẽta ñande upe vida verdadera péicha hermanokuéra. Gracias mante Ismael. Remyesakã haguére ko'ã tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ko lectura ko semana pegua. Ko'ág̃a jasegíta pe punto 2 ñande reunión, oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Upéva ojapóta hermano Gustavo Jiménez. Muy bien, hermano. Peñeñandu bienvenido acá ko parte de la reunión. Era oro ku'i oĩva Biblia-pe. Eh, Péa peikuaaháicha, ha'éta hína con, con la ayuda del auditorio, ikatúta pe, pe, pe presentar la pende comentario. Ha ñañepyrũ porã hag̃uáicha ikatu eh, peteĩ lector eh, ñamoñe'ẽ hag̃ua Isaías 18, 1 ha 2. Marianela, por favor. Cháke, oho vaíta pe lugár oĩva Etiopía rrío ypýpe, pe tetã ningo henyhẽte umi vícho ovevévagui, ko'ãva ipepo hyapupa. Ha'ekuéra omondo mensahéro ohóva mar rehe, ojupi hikuái umi kanóape ha oje'e chupekuéra, Peẽ pendepy'apy'aetéva tapeho pe lugár oikohápe umi hénte ijyvatéva ha ipire suáve asýva. Opárupi ojekyhyje chuguikuéra. Ha'ekuéra imbarete ha ojagarráma heta tetã. Ko tetãre ohasa umi rrío. Muy bien, gracias por la lectura. Bueno, me, kóa ombohovái ñande kóa ko porandu he'íva mba'éichapa ko'ã versículo ohechauka ikatuha jajerovia la Bíbliare? Pepe Humberto, por favor. Sí, iñimpresionante pe ñemañaha osita mayo de 2021 imandu'a ñande de que ojapómaha 2700 años ojescribí hague ko profecía pe Isaías-pe ha arqueología oapoyaha ojeipuruha umi papiro ojejapo hag̃ua umi canoa ojejarra hag̃ua ojeipuruva'ekue Babilonia oatakárõ guare avei ohechakakuaa ñande mba'éichapa ñanemokyre'ỹ ñande arqueología rupive jakonfirma hag̃ua ciertoha la Biblia he'íva. Ajépa, sí, qué punto interesante upéva aja porque oĩ incluso la registro arqueológico la upéva la ojepuru hague ha he'iháicha ko Humberto. Eh, ¿y Rito? Ha ñane tiémpope g̃uarã Segunda de Timoteo 3:16, mba'éichapa oñekumpli ha ajépa pórke he'i entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui. Entónse ko'ã mba'e ojesusede va'ekue ymaite guivéma ohechuka ñande mba'éichapa ja Jehová oaktua va'ekue aquel entónse ha ñanerekombo'e ñande ñañeme'ẽ hag̃ua en kuénta moõpa ñaĩ hína esta situasión ajépa ko'ã mba'e jahasávare hína ko'ã tiémpope ke ñamombyryietéma hína Irréino ha'e okumpli jey hag̃ua iñe'ẽ avei. Ajépa, qué buena razón ya, ya confía hag̃ua la Biblia. Eh, Fabián. Iñinteresante ko'ã información ajépa pues ndaha'éi simplemente peteĩ dato curiosonte, sino que ohechuka ñandéve mba'éichapa en pequeños detalles la Biblia omombe'úva la Ñandejára ñe'ẽ katuete oñekumpliha, noĩri rei una palabra upépe ocompleta hag̃ua la oración-pe, sino que entero detalle oñemencionaba upépe, al hecho de que hoy por hoy la ciencia o la arqueología oavala umi descubrimientos Mombarete ñande jerovia de que ni una palabra Jehová omoĩ iñe'ẽpe noĩreíri upépe, sino que al pie de la letra, a lujo de detalle oñekumplíta itiempoitépe. Exactamente. Gracias. Upévo ohecha claro ñande la ikatuha jaconfia la Biblia. Bueno, jahasa pe ótro porandúpe he'íva mba'eichagua óro ku'ípa retopa ko semánape. Eh, amoite Mauricio. Isaías 19, 9 Iporãiterei, iporãiterei pe jehaipyre, upépe he'i oñemotĩta umi ojapóva ao de líno ha umi ojapóva téla morotĩ asýva pe telárpe. Muy bien, Mauricio, gracias por el comentario. Amoite eh, apoikuépe. Egipto sabían que Jehová era poderoso. Muy bien, gracias por tu comentario también. Eh, upépe Sandra. En Isaías 18:5 hace peteĩ ojogua peteĩ comparación. así como peteĩ fruta hi'aju omohu'ã rire pe ciclo de desarrollo natural ha aguahẽma pe estado ojepotaháicha, tanto cuando va madurando vemos icolor, aroma ha sabor, upévare pe madurez ha'e sinónimo de excelencia y plenitud ha perfección jepe. Ñandejára Jehová ointeresaiterei oipytyvõ entéro oadorávape oñakãrapy'a hag̃ua ha upearã ome'ẽ rregálo iporãitereíva kongregasión cristiana ryepýpe. Muy buen punto, gracias. Upépe, Ani. El capítulo de 19 de Isaías ñanembo'e porãiterei que Jehová oreko guive propósito oñekumpli. Ha pe 7-pe he'i que por más esfuerzo ojapo va'ekue umi oikóva upépe, no, no sé, ndorekomo'ãi éxito. Ha upéva ohechauka ñandéve, ñande ñañeha'ãva'erã jarekopaite la iñaprobación jajapóva guivépe, ikatu hag̃uáicha ñande avei jareko éxito ñande vida ko yvy ape ári o en el futuro. Muchas gracias, Ley. Ismael. Che chegusta ajépa Isaías 19, 21 ha 22 ha 23 ajépa mba'éichapa Jehová ajépa Egipto ha oja oiko vai kuri ha péatu umi otro tetãme ajépa justamente Asiria ajépa ha upéatu omoingo porã jey ojapo oñondie hikuái ikatu hag̃uáicha oúrõ guare umi israelita Babilonia-gui aja pohasa tranquilo upérupi ha og̃uahẽ hikuái tranquilamente odisfruta hag̃ua jepe Jehová omanda chupe vida verdadera. Hoy en día ahí Jehová upéicha ojapo ajépa. Heta hermano oĩ tetãgua oĩ odisfrutáva ko péa ko'ã péa ko tembiapo ojapo oñondivepa ajépa ndaipói ha ko'ã ko'ẽrõitéma oñekumplipáta aja péa ko Jehová Jehová omoĩta ajépa umi fin umi ko'ã conflicto oikóva hína ko'ã tiémpope pe mundo pyahúpe. Muy bien, gracias, hermano. Comentario allá ñaha'arõite upéi. Omoite Roxana. Capítulo 19, versículo 1, parte B, ñanemomandu'a mba'éichapa la gente ñane tiempo pegua ombojeroviaiterei umi mba'erepy orekóva ha iposición social. Ohecha hikuái peteĩ protección peteĩ dióicha voi. Pero esa protección ndoservirimo'ãi chupekuéra mba'erã ág̃a Jehová ogueru de justicia ko yvy ape ári. Upévare iñimportanteterei ñandéve g̃uarã ndajaperdéi de vista ñane relación Jehovándi ha jafortalece upéva jaikuarangue ñambyaty mba'erepy como fortaleza ojapoháicha umi hénte. Muy buen punto. ¿Eh? A ver, Rubén. Che chegustaitei pe 17, 7 y 8 he'i upe díape umi hénte montaña, perdón, upépe, upe díape umi hénte omañáta yvágatu ijapohare oĩhápe, ha'ekuéra ojeruréta ajúda Israel Járape. Jahechákuri péva umi israelita ndojapovéima ha'ete ku tárdema, ha'ete ku omañántema ha ndorekovéima posibilidad hikuái ja. Ha'ekuéra ojapo pe ocho por ejemplo he'i que oadora hague umi ta'angápe. Ha ko'ág̃a por ejemplo che chembo'épe ajatag̃ua asẽ apredica la gente porque ani chupe tarde. Entonces ko'ág̃a la momento. Muy buen punto ahí, Rubén. Último comentario, ape Belén, por favor. Claro, hag̃uáicha oñekumpli ko'ág̃a la parte de Isaías 18:7, donde se le trae regalos a Jehová de parte de las naciones. Si bien todavía no se reconoce públicamente la soberanía de Jehová, se puede decir que muchas veces las naciones actúan a favor de su nombre, otorgando leyes a favor del pueblo de Jehová y que de alguna u otra manera nos benefician y benefician a su pueblo, ¿no? Y también regalos en el sentido de que hay etíopes modernos que relacionados con su adoración le temen a Jehová y le entregan su tiempo y energías para adorarle. Bueno, muchas gracias por toda la muy buena preparación a la pena de comentario. Sigue la rueda. Solamente preparada kue, algunos ikatu ome'ẽ la comentario, otros nahániri por causa del tiempo, ajépa. Pero ág̃a próxima reunión jaguerekóta otra oportunidad. Ko'ág̃a jahasamína peteĩ parte iñimportantetereíva ñane reunión. Jaleéta de la Biblia directamente. Pejekamína, por favor, Isaías capítulo 19, versículo 1 guive 12 peve, oleéta hermano Héctor, por favor. Peteĩ mensáhe Egipto kóntrape. Pemañami, Jehová ou hína umi arai ári ha oike Egíptope. Umi Egiptogua dioskuéra ndovaléiva mba'everã oryrýi osusũta Ñandejára renondépe. Ha umi Egiptogua okyhyjetereíta. Omopu'ãta umi egípciope oñokóntrape ha oñepyrũta oñorairõ oñondive. Káda uno opu'ãta iñermáno ha ivesínore. Umi siuda oñorairõmbáta ha umi rréino opu'ãmbáta ojuehe. Umi Egiptogua okyhyjetereíta ha ombyaíta la oplaneáva hikuái. Ha'ekuéra ojeruréta ajúda umi dioskuérape, umi pajesérope, umi espiritístape ha umi adivínope. Che ahejáta Egíptope opyta peteĩ rréi iñañáva poguýpe, pe rréi ipy'ahatãva ogovernáta hesekuéra. Ñandejára Jehová hína umi ehérsito yvagapegua ruvicha, ha ha'éma ha ha'e he'íma ojapotaha ko'ã mba'e. Umi rrío isekopáta ha umi mar hypáta ha isékota avei. Umi arrójo osẽva rrío Nílogui oguejýta ha isekopáta. Umi rrío opytáta hyakuã vai, umi takuára ha kapi'i yvate oĩva pe y kóstape ipirupáta. Umi plánta osẽva pe rrío Nilo kóstape ipirupáta, umi oĩva pe Nilo rembe'ýpe oñehundipáta. Isekopáta umi yvy oñeñotỹhápe umi semílla pe rrío Nilo ysyry gotyo. Pe yvytu orahapáta umi plánta pirukue ha odesapareséta. Umi peskadór ojepy'apýta, umi kuimba'e ohóva jepi opoi ipinda pe rrío Nílope oñelamentáta. Ha sa'ipaitéta umi ohóva opoi irréd ojagarra hag̃ua umi pira. Oñemotĩta umi ojapóva ao de líno, ha umi ojapóva téla morotĩ asýva pe telárpe. Umi ojapóva téla opytáta yvýre. Entéro umi personál oñekontratáva omba'apo hag̃ua ojepy'apýta. Umi governánte Zoangua itavy. Faraón oreko konsehéro iñarandúva, péro umi ivaléva jepe ome'ẽ konsého ndovaléiva mba'everã. Mba'éicha la añeanima he'i hikuái faraónpe? Che chearandu hína, che hentekuéra yma guare iñarandu va'ekue, che ningo rréi yma guare familiare hína. Faraón, moõiko oĩ umi kuimba'e iñarandúva? Ha'ekuéra he'i ndéve umi mba'e Jehová odesidímava ojapo Egíptore. Oimérõ oikuaa hikuái mba'épa ojapóta umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Gracias, mante Héctor, porãiterei la nde lectura. Y claro porã, ha mba'épa ikatu jadestaca? Bueno, umi persona oleéva iñidioma ikatu oiko dos cosas, olee pya'eterei térã mbegueterei. Pero Héctor ojapo en un punto justo, upéva iñimportante, porque a veces jaikuaáramo la idioma, pya'eterei ñañe'ẽ. Ha ikatu oime alguno nontendéi guasúi la idioma o nontendéi la, lo mismo, ontende la idioma pero nontendéi la jaleéva, ajépa. Entonces iñimportante jalee jave la Biblia, jagueraha peteĩ buen ritmo, ojapohaguéicha Héctor. Avei ipostura, ipostura porã, derecho porã, entonces oñehendu porã, upéva avei iñimportante. Avei ogueraha en cuenta pe lección 11 ñande folleto ñambo'e porãve hag̃ua. Upépe he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Jajapo hag̃ua upéva ñantende va'erã la jaleéva. Ha iñimportante porque he'iháicha ko'ápe mba'épa he'ise eñe'ẽ va'erã kyre'ỹme emokyre'ỹ hag̃ua avei umi nerendúvape. Ha jaikuaa va'erã la jaleéva ha ojehecha va'erã, por ejemplo, ñande rováre si ñantende ya la jaleéva. Ha alguno ikatu no prestai atención, pero ha'e ojapo algunos gestos ohechaukáva ha'e ontendeha la oleéva. Upéva iñimportante porque japredika jave, jaleéramo algún texto de la Biblia ndajaikuaáiramo mba'épa he'i upépe, ñande rova y de otro, ¿no? Entonces noakompañái la jaleéva. Así que muchas gracias, Héctor, rejapo porã haguére ko parte. Ko'ág̃a jasegíta pe sección ñambo'e porãve hag̃ua, japredika ogaha rupi. Ojapóta ñane hermana Sandra, ha hermana Ani, por favor, ñahendumína chupekuéra. Mba'éichapa, che réra Sandra. Eh, añe'ẽ hína umi tema positivo nde vecino-kuéra, pero che katu ahechakuaa que no, la noto muy preocupada. Ojepu'apoitereíva ha ajepu'apóva pende róga ári. Eh, ¿puedo ayudarla en algo? Ma'ẽ reñeme'ẽ en cuenta la oĩha hína ko'ag̃aite. Ajepreocupaiterei hína. Justo reju ko'ág̃a ajepreocupave jave aguereko che, che ména hasy hína areko tupápe. Oh, cuánto lamento lo que ha sucedido con su esposa. Pero sabía que la Biblia tiene respuesta a muchas preguntas. ¿Cómo sucedió? Alamenta kuri ahendúvo pe ména hasyha. Mba'épa, mba'épa oiko chugui? Ha oúkuri ho'a ha oñelastima vaieterei ha oñeinfecta chugui ha upéicha rupi hasyeterei. Apensa chejupénte, oime piko Ñandejára mba'e ore ojapose orerehe algo ivaíva. Oh, mba'éichapa nde? Ani. Ani, sabía que la Biblia ome'ẽ peteĩ respuesta ne porandu ha inquietud? Mba'ére piko oheju chéve alguna mba'e vai? Che apermiti alese peteĩ texto, Eclesiastés 9:11. Lo tengo en mi celular. Ápe he'i, dice, Ahecháma avei otra cosa oikóva ko yvy ape ári, umi iñakuaáva heta vése noganái pe karréra, ha umi imbaretéva noganái jepi pe gérra. Avei umi iñarandúva ndorekói jepi ho'u va'erã, ha umi iñakãporãva ndorekói rrikésa. Umi oikuaáva oikuaáva heta mba'e katu ndaha'éi siémpre osẽ porãva. Y acá viene la parte interesante, porque enterovéva ikatu ohasa peteĩ tiémpo ijetu'úvare, térã ohupyty chupe umi desgrasia oharo'ỹve jave. Ehechápa ani, ko téxto ohechauka ñandéve ke heta vése heta jey oikoha oikoha umi mba'e ñaimo'ỹva, accidente, enfermedades, muchas cosas, heta mba'e vai. Pero ndaikatúiva no significa que Dios sea el culpable. Ñandejára ha'eha la culpa. ¿Qué te parece, Ani? Ndaipemo'ãi piko ha'eha saber ko'ã mba'e no ome'ẽ alivio jaikuaávo ko'ã mba'e? Añetehápe chembovy'a che ha'ete ku che resape'áva voi la arohendúvo hína la erehápe che, ke péa ikatúnte oiko enterovévare, ñaimo'ã'ỹva oiko ñanderehe ñaimo'ã'ỹ jave. Antende porã mba'épa oñeñandu en este momento, Ani. Ambue semánape aju ajujeýta aikuaa hag̃ua mba'éichapa oĩ ne ména ha de salud, a ver cómo sigue. Y de paso, te quería mostrar poco Ñandejára kuaaiterei ogueretaha oguerutaha peteĩ cambio opavave tapicha para todo, entero ko mundo jerére. Natekotevẽmo'ãi ohasa jahasa asy. Oĩ porãpa chéve guarã aju jey hag̃ua ambue semánape? Bueno, upéicharõ iporãvéta porque upéicharõ jasetiempovétama ha naimemo'ãi péicha con mucha preocupación ha nikatúi ani rohendu porã. Roha'arõta. Aju jey. Muchas gracias, Sandra, avei Ani. Mba'épa ikatu jadestaca ko demostración? Bueno, Sandra peteĩ precursora experimentada. Entonces, peteĩ cosa ha'e iporãiterei ojapóva, oĩ bastante tranquilo, ajépa, ndojeapurái. Tranquilo, mbeguekatúpe oñe'ẽ, ojapoháicha, jajapredika jave ogaha rupi, ajépa. Entonces, péva una buena cosa enterovetéva ñañeha'ãva'erã jajapo. Enterovetéva casi ñaĩva ko'ápe japredika. Todo el tiempo, ¿no? Los fines de semana, heta veces jaguereko bastante experiencia en la predicación ha jajapo bastante tranquilo péva. Pero a veces ñaĩramo ko'ápe ñane nervioso. Péva normal, ajépa. Pero ñañementalizava'erã que ñande jajapo péva cada fin de semana, por ejemplo. Entonces, tranquilo, jajupi ko'ápe ha ñañeconcentra pe técnica de predicación. Ani ñañeconcentraiterei la umi omañáva, sino que ñane hermano ñane maña. Entonces, tranquilo, ve ñaĩva'erã ko'ápe que predicación-pe. Entonces, péva peteĩ buen punto. Gracias, Sandra. Avei, ogueraha en cuenta pe lección 2, ñande folleto pe oporohayhúva. Ha'e opilla pe ogajára oguerekoha peteĩ problema ha oporandu chupe, oporandu mba'épa oiko ha upe rire ae olee chupe peteĩ texto de la Biblia. Entonces, ipaciencia, no? Ndaha'éi de unaite pya'eterei oho la el tema. Así que upéicha jajapose avei ñande. Muchas gracias, Sandra, rejapo porã haguére ko parte. Ko'ág̃a jaseguíta punto 5, jajapo revisita. Upéva ojapóta ñande hermana Ninfa ha oipytyvõta chupe hermana Silvia. Hola, mba'éichapa Silvia, mba'éreiko? Tranquilo, pante. Qué bueno, Silvia. Ag̃aite rotopa haguére ko este día, Silvia, porque pe semana japyta haguéicha kuri aju jeyta hague, ajúkuri pero ndorotopái. Ha viste que ahasa hína ha rocomparti la gentekuéra información de la Biblia ha compartise avei nendive. No, chéngo areko la che religión. Pero oimérõ Ñandejára ñe'ẽ hína así, mbykymi katu. Sí, rontende, Silvia, porque viste que Ñandejára nde'íri orekoha irreligión, ajépa. Pero ndegustáramo ha opyta porãramo nde la otra semana, anga aju jeýta ha ñambohovái ha ñande ñande ñe'ẽtépe voi nde ereko nde Biblia. Sí, aguereko. Bueno, ha ikatu ág̃a ñañemongetave aja upépe la, la otra semana ajúvape, jahecha nde Biblia rupiete rupive mba'épa he'i Ñandejára ñe'ẽpe. Bueno-pa. Dale, oĩetéma, ikatu sapy'aitemi porque heta che rembiapo aju. Dale, Silvia, aju jeýta ág̃a la otra semana. Ninfa, avei hermana Silvia. Entonces, mba'épa ikatu jadestaca ko revisita. Bueno, en primer lugar, Ninfa osaluda la ogajára ha ndojapói chupe alguna pregunta incómoda. Nemandu'ápa che rehe, eleépa la aheja va'ekue nde, ndojapói peichagua pregunta, ajépa, sino que omomandu'a la ogajára que ovisita, incluso he'i chupe aju pero ndorotopái, upéva mba'éichapa oñeñandúta umi persona. Ajépa icurioso mba'érepa ou che rendápe. Entonces, ojapo porãiterei pe parte. Avei ogueraha en cuenta pe lección 8 ñande folleto oporohayhúva. Ani ekompara chupe ótrore. Así que aníkena jakompara umi gente oĩva territorio enterovetéva orreaccionáta de la misma manera, ajépa. Entonces cada uno individual. Ani japresiona chupe, entonces ojapo haguéicha ninfa, mbegue katúpe, ág̃a otra vuelta, ikatu orrecibi chupe con más tiempo, oipuru la Biblia, ha ikatu opoko ikorasõme avei. Muchas gracias, Ninfa ha Silvia. Ko'ág̃a jahasáta pe punto 6. Discurso oĩ basado pe información de ñande folleto, pe parte A, la itéma he'i Ñandejára oipota ñañembo'e chupe. Hermano Marcos ojapóta ko parte. Vamos a pedir a los chicos del video que nos pongan la imagen. Ahí. Ustedes se preguntarán, ¿qué es esto, no? Bueno, este es el primer artefacto eléctrico que se inventó para la comunicación. Es el telégrafo. Este instrumento se inventó en el año 1837 y desde ese año empezó todo, todo el auge de la comunicación. Y fue tan grande la necesidad de la comunicación que transcurrido 170 años después, con inventos, tres inventos, llegamos al año 2007, que se inventó o se creó el primer smartphone. He traducido del teléfono inteligente. Hoy día nosotros tenemos uno, ¿no? Diferente marca, por supuesto, ¿no? Pero teléfono inteligente al fin. Y todo porque la sociedad necesita comunicarse mutuamente. Ahora, esto es un ejemplo de que nos hace ver y nos hace preguntar, ¿por qué? tenemos esta naturaleza? Bueno, la respuesta es sencilla, ¿no? Porque Jehová nos creó a su imagen. Él, o sea, Jehová, se comunica con cada ser espiritual que creó, que está dispersado en todo el universo, o sea, miriadas y miriadas de ángeles, Él se comunica con ellos. Y también se comunicó en el pasado con los cristianos fieles aquí en la tierra, pese a de ser imperfecto, ¿no? Y hoy día, ¿qué utiliza? Bueno, si lo desea, puede buscar el Salmo, capítulo 65, versículo 2. Ahí nos dice: Ñandejára nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persona. El sábado pasado tuvimos una linda enseñanza, ¿no? De la Ñemañajá. En el primer párrafo del estudio ahí decía: la oración es un regalo extraordinario. Jehová ha delegado ciertas tareas en los ángeles y le ha confiado a su Hijo grandes responsabilidades. Pero sin embargo, Jehová es el que escucha las oraciones, menciona el párrafo. Esa es una tarea que se ha reservado solo para Él. Y como recién leímos el Salmo 65, versículo 2, que ahí no mencionaba, dice, Él quiere escuchar personalmente nuestras oraciones, como mencionaba el Salmo 65. Ahora, ahora la pregunta es esta. ¿Cuántas veces quiere Jehová que le oremos? Busquemos, por favor, Primera de Pedro, capítulo 5, versículo 7. Ahí nos dice: Ha pemoĩ ipópe entéro mba'e pendepy'apýva, porque ha'e ojepy'apy penderehe. Este texto nos muestra que no hay límite. No hay límite. Y volviendo al ejemplo del smartphone, o el teléfono inteligente, ¿alguien de aquí presente me puede decir cuántas veces al día nos comunicamos, mensajeamos? ¿Lo llevamos la cuenta? Seguramente que no, no llevamos la cuenta. Nos comunicamos constantemente. ¿Se entiende el punto? O sea, Jehová desea que nos comuniquemos con Él sin darnos cuenta cuántas veces lo hacemos al día. Así como a la mañana lo primero que hacemos es tomar el teléfono y mirar. Acordémonos de está Jehová que no. Como dice el Salmo, capítulo 62, versículo 8, dice: Peẽ ningo ipueblo, upévare pejerovia va'erã hese todo el tiempo. Pemombe'upaite chupe umi mba'e oĩva pende py'apýpe, porque Ñandejára hína peteĩ lugar iseguro porãva ñandéve g̃uarã. Taupéicha, hermanokuéra. Siempre tengamos presente que Jehová oipotase, ha'e odesea que le oremos. Gracias, Marcos, de desarrolla porã haguére ko tema, no? Ñandejára oipota ñañembo'e chupe. Ha mba'épa ojapo porã Marcos? Heta mba'e. Pero avei ogueraha pe lección 8 en cuenta, ñande folleto ñaporambo'e, ñambo'e porãve hag̃ua. Lección 8, upépe he'i eipuru umi ejemplo eporombo'e hag̃ua. Bueno, ha'e oipuru peteĩ imagen ohechauka hag̃ua o explica hag̃ua peteĩ ejemplo. Ha ifácilterei japilla mba'épa ha'e ombo'ese. Entonces, kóa oho pe primer punto, mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Porque he'i eipuru ejemplo isencíllova. Ha'e oipuru pe telégrafo ha upéi ohechauka peteĩ teléfono enterovete jaguerekóva. Entonces, iclaro porã la ipunto. Así que muchas gracias, Marcos, ejapo porã haguére ko parte. Ko'ág̃a jaseíta ñane reunión este diagua pe sección Jaiko Cristiano teéicha. Ha upearã japurahéita pe purahéi 148, pepy'amína, jajapo hag̃ua oñondivepa, Purahéi 148 oguereko como título Jehová ñandeprotehe ha ñandesalva. Ko'ág̃a jahasáta pe punto siete ñane reunión, he'íva ha'e ningo peteĩ ita guasu, peteĩ lugar isegúro porãva ñandéve g̃uarã. Upéva ohesañóta ñanendive hermano Humberto. Ha añetehápe enterovéva ñantende porã Isaías 17:10 he'iháicha ñandéve de que Jehová hína peteĩ ita guasu. Ñantende porã? Mba'ére? Porque jaikuaa de que de alguna forma ymavérõ oñemoĩkuévo peteĩ ita guasu ári peteĩ protección umi ciudad-pe. Naenteroi oĩ la oatakase jave pe parte ijyvateha ndaha'éi chupekuéra ifásil upévare. Ñañeimaginakuévo de que umi tórre guasu ojejapo umi ita tuicha tuicháva ári. Ajépa, upéicha avei ha'e añetehápe ñandéve, si bien heta vése nonohẽi pe provléma ñande árigui, sino que ome'ẽ ñandéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha ñaaguanta, pórke upéva añetehápe oikóta jepi kóa ko tiémpope. Umi mba'e oikóva ko'ág̃a hína jahasávarã. Todos tenemos que experimentar. ¿Eh? Jehová oheja jahecháma voi ymaite guive, antigüedad guive, mba'éichapa la ipueblo ohasa heta mba'e ijetu'úvare, naciones oñeirũva ikóntrape. ¿Eh? Ha jahecha koste día hína heta ejemplo. Pero Jehová ñandeprotehe katuete. Ndoipe'amo'ãi, péro ome'ẽta ñande la mbarete kóa ko tiémpope jasoporta hag̃ua taha'e ha'éa situasión. Ha ko'ág̃a jarekóta peteĩ oportunida iporãitereíva jahecháta mba'éichapa ome'ẽ ñandéve hína ñaipytyvõ hag̃ua ñande rajy, ñande ra'ykuéra ha avei Hi'utileterei enterovea ñande pórke omombarete pe ñande jerovia. Jahechamína pe vidéo ha enterovea ikatúta ñanohẽ peteĩ mba'e ideprovechoitereítava ñandéve. ¡Terminé! ¡Hola! ¿Quieres ver cómo quedó? ¡Tarán! Son los tres hebreos en el horno de fuego. Bueno, podría estar mejor. Pero esa historia es muy emocionante. ¿Y cómo terminaron en un horno de fuego? Ven, te lo voy a mostrar. Te va a encantar esta historia. Ananías, Misael y Azarías eran muy jovencitos cuando se los llevaron a Babilonia. Daniel también estaba ahí. Allí la gente no era amiga de Jehová y querían que los hebreos fueran igual que ellos. Les pusieron nombres babilonios, Sadrac, Mesac y Abednego, y les ofrecieron comida que Jehová les había prohibido. Pero ellos y Daniel obedecieron a Jehová porque eran sus amigos. Un día, el rey de Babilonia le dijo a todo el mundo que se inclinara para adorar una estatua. Y a los que no lo hicieran, los iban a echar en un horno de fuego. ¿Qué harían los tres hebreos? ¿Obedecerían al rey y harían lo mismo que todos los demás? Claro que no. Sabían que solo hay que adorar a Jehová y querían obedecerle solo a él. Y si lo habían obedecido antes, también podían hacerlo ahora. Dijeron, Oh rey, el Dios al que servimos puede librarnos, pero incluso si no lo hace, no serviremos a tus dioses ni adoraremos la estatua de oro. Los amigos de Jehová siempre lo obedecen. Y entonces, ¿cómo los rescató Jehová? ¡Wow! Se puso emocionante. ¿Por qué no lees la historia tú mismo y descubres lo que pasó? Intenta aprender de los amigos de Jehová todos los días. ¿Qué crees? ¿Cómo demostraron Ananías, Misael y Azarías que eran amigos de Jehová? ¿Cuándo es difícil para ti obedecer a Jehová? ¿Y cómo puedes obedecer a Jehová igual que ellos? Iporãite ajépa, eh? Qué lindo. Doble trabajo ñandéve túa hasýpe g̃uarã, porque aparte de ohecharã hikuái español-pe ontende porã hag̃ua, porque la mayoría de los chicos ápe péa la educación orrecibía, ñambo'e chupekuéra avei guaranípe ko'ã video. Qué forma didáctica. Pero oĩ porandu, eh, vamos a hacer algunas preguntas. La primera, mba'éichapa Jehová orrescata orreskata iñamigokuérape? Cómo Jehová rescata a sus amigos? Pueden levantar la mano, chiquito, ohecha hag̃ua tranquilamente para comentar cómo Jehová. A ver, Noam. Jehová le rescató a sus amigos porque ellos fueron obedientes. Bien, Noah. Upeichaite. ¿Eh? Esa es la clave. Ohechaka ¿eh? Ijobedienteha. ¿Eh? Mba'éichapa Ananías, Misael ha Azarías ohechaka ha'eha Jehová amigo? Ah, varias mano, ñame'ẽmoite. Hermanito. Confiando mucho en Jehová. Muy bien. Ape avei, eh, sí, Danilo. Y venía la reunión. Muy bien, Danilo. Buen punto iterei avei upéva, eh. Allá vamos a ver, uy, ¿cómo están? A ver, sin, Dana. Ananías, Misael y Azarías dice claramente en Daniel 3:18, dice, pero incluso si no lo hace, oh rey, debes saber que no serviremos a tus dioses, ni adoraremos a la estatua de oro que tú has levantado. Y así demostró los tres que confiaban en Jehová. Péicha, excelente, Dana. Porãiterei. Elena. Obedecieron a Jehová y no a un gobernante humano, y fueron leales a, a él, aunque tuvieron que entrar en un horno de fuego. Muy bien, qué problema difícil, ¿no? ¿Eh? Upéicha, miedo que seguro tenían. Y bueno, el otro punto es, Mba'éicha javépa ijetu'u jepi ndéve neñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe? ¿Cómo a veces se hace difícil? A ver, ¿cómo se te hace difícil a veces obedecer a Jehová? A ver. Elena. Cuando, cuando hay un cumple y todos están festejando. Y también cuando me invitan a su cumpleaños. Bien, Elena, ah, Difícil, ¿no? A mí también me pasa eso. No es fácil decir que no a un cumpleaños. ¿Eh? Y bueno, mba'éichapa nde avei ikatu neñe'ẽrendu Jehovápe? A ver, ¿cómo? Bueno, ¿cómo podemos ser obedientes a Jehová? Y parece que alguna no se anima. Último comentario. A ver, quiero dar- Bueno, vamos a darle a Arnaldo. Eh, Al igual que los hebreos, es importante que primeramente entendamos qué son las cosas que Jehová rechaza y por qué. Ha péicha ikatu jaguereko entéro mba'e ha'e oipotáva presente, no solamente para no desagradarle, sino porque entendemos bien qué es lo que Jehová espera de nosotros. Péicha añetete. Muchas gracias a todos por los comentarios. Ha jaipurúke ko'ã información, porque kóa ko edápe ojegraváva chupekuéra ndahesaraivéma. Ha realmente Jehovápe g̃uarã upéicha jave jajapo hína peteĩ ita hatãva, una roca segura de parte para Jehová. Gracias, Humberto, a enterovetéva, la buena atención ha la pe comentario, especialmente umi mitãnguéra. Ko'ág̃a jaseíta, punto 8. Eñemotiémpokena káda día eaprendeve hag̃ua Jehová amigokuéragui. Upéva ojapóta ermáno Juani. Así que mba'épa pepensa che hermanokuéra, iporãiterei ñandéve guarã kóa ko kóa ko nueva información, ¿no? Estos nuevos videos que son muy animadores y hacen que podamos estudiar y seguir aprendiendo de las historias bíblicas y que sea divertido también para los niños y para nosotros también es divertido, ¿verdad? Así que jahecha haguéicha pe tema ohasa va'ekue iporãiterei pe ejemplo Ananías, Misael y Azarías, ¿verdad? Ha kóa ko sección hérava Eaprendékena Jehová amigokuéragui oreko heta video ko'ãichagua y son realmente muy útiles y muy entretenidos para seguir aprendiendo sobre las historias bíblicas. Por ahora los videos que hay son ocho y los ejemplos son el ejemplo de Mefiboset, pe ejemplo de José, Josué ha Caleb, Abigail, Débora, Abel, Jeremías ha jahecháma va'ekue Ananías, Misael y Azarías. Así que ndaha'éi piko upéva peteĩ jopói Jehová ome'ẽva ñandéve kóa ko estos videos. Ha mba'éichapa ikatu jaagradece chupe por todo esto. Así que si les parece, eso lo vamos a averiguar en las siguientes preguntas que vamos a hacer tanto para los niños y también como para los adultos. Pe primer porandu, o la primera pregunta es, Mba'éichapa eñemotiempo cada día eikuaave hag̃ua Jehovápe ha iñamigokuérape? ¿De dónde podemos sacar tiempo para aprender de Jehová y de sus amigos todos los días? Sí, Humberto. Sí, iporãiterei eh, sapy'aite ikatu. Oje'éma haguéicha kuri conferencia-pe ko este día, mboy veces al día ñamaña ñane teléfono. Pépe jareko información iporãitereíva ha si bien mitãpe g̃uarã imbaretetereíva ikatúva espiritualmente ñandejoko alguna situación-pe. Upévare jaapartárõ tiempo ko'ã video ndodurái nog̃uahẽi 3 minutos-pe. O sea que jaapartárõ 2 minutos y medio por día sapy'aite jahecháta ikatúta ñaipytyvõ ñane memby o ñande rajy'ikuéra. Exactamente. Sí, Sandra. Quería comenzar que es importante que oñemotiempo cada, jagua cada día no lo podemos dejar al azar, sino que hay un texto que dice que debemos comprarlo al tiempo. Si lo dejamos al azar, no, no fijamos un día, una hora, y que cumplamos ese día y esa hora, seguramente no vamos a tener éxito y no vamos a sacar, nunca vamos a encontrar tiempo para dedicarlo a Jehová, para ver los videos, para ver el sitio también en la, que sale de un día las, en el sitio JW. Son cortitos, pero bueno, yo me tomé la costumbre de verlo en el momento, el primer día que sale, porque después lo dejo para después y no lo vemos nunca. Así que el tiempo hay que comprarlo. Qué bueno, Sandra. Qué buen comentario. Sí, Elena. Tratar de conocerlo, conocerlo mejor ahora que tenemos tiempos de paz y esforzarme por tener una buena relación con él. Tenemos que sacar tiempo, aunque sea un ratito, todos los días. Muy bien, Elena, muchas gracias. Ha ko'ág̃a pe ótro porandu he'i, Mba'e personaje bíblico-guipa reaprendese hetave mba'e ha mba'érepa? Qué personaje bíblico? En español dice, ¿a qué personajes de la Biblia nos gustaría conocer mejor? Sí, Belén. Bueno, y esta pregunta entra, no importa la edad que tengamos, ¿no? Uno realmente puede ir conociendo personajes bíblicos e ir copiando de ellos cualidades, cómo enfrentaron ciertas actitudes. Ahora vamos a ver un poquito en el estudio del libro también, pero por ejemplo sobre Jonás y su aparente rebeldía de no querer hacer lo que se le había encomendado, me gustaría conocer más. Y también sobre Noé, que ha tenido una misión tan, tan larga y en un primer momento pareciera no cumplirse, y sin embargo fue fiel a su misión y Jehová realmente le cumplió, no le cumplió, sino que cumplió todo lo que había dicho que haría. Muchas gracias por los comentarios y como la sociedad cada día nos da formas más fáciles de aprender y no solamente a la gente grande, sino también a los chicos. Así que sería bueno que estas semanas por venir nos pongamos la meta quizás de analizar en el estudio de familia quizás uno de estos videos una vez a la semana. Y bueno, aguyje opavave peẽme pene comentario. Gracias, Juani, ha enterovete a la buena atención, a la participación avei. Katuete, heta mba'e ñaaprende. Ko'ág̃a jahasáta pe punto 9, último punto ñande reunión, estudio bíblico congregación pegua, upéva ojapóta ñane hermano Fabián. Muy bien. Jaseguíta ko ñande estudio bíblico de congregación-pe, ñaanalizáta primeramente pe lección 50, hérava Jehová odefende Jehosafat-pe ikontrariokuéragui. Jahecháta mba'e relato-gui. Ñane hermano Rubén omoñe'ẽta ñande pe lección. Pe rey de Judá. Ha'e ohundipaite va'ekue umi ta'anga ojeadoráva upe paíspe ha avei umi altár ojejapo va'ekue Baálpe g̃uarã. Ha'e oipota va'ekue umi hénte oikuaa Jehová leikuéra. Upévare omondo umi prínsipe ha umi levítape ombo'e hag̃ua Jehová léi umi hénte oikóvape Judá tuichakuére. Umi país oĩva Judá jerére okyhyje va'ekue oataka hag̃ua Judá, pórke oikuaa porã hikuái Jehová oipytyvõtaha ipuévlope. Upévare ogueraha voi hikuái rregálo rréi de rréi Jehosafátpe, péro umi moabita ha ammonita ha ótro siuda oĩva Seírpe oho oataka hag̃ua Judá. Jehosafat oikuaa porã oikotevẽha Jehová oipytyvõ chupe. Upévare ombyaty Jerusalénpe entéro umi kuimba'e, kuña ha mitãme ha oñembo'e henondepekuéra Jehovápe ha he'i, Jehová, nde orepytyvõ añoite ningo roganáta ko gérra. Eremína oréve pór favór mba'épa rojapo va'erã. Jehová ohendu Jehosafat ñembo'e ha he'i chupe, Ani rekyhyje, che poipytyvõta. Pehónte káda uno peñemoĩ pende lugárpe peñorairõ hag̃ua. Pepytaiténte upépe ha pehecháta mba'éichapa che posalva. Mba'éichapa osalváta chupekuéra Jehová? Al día siguiente, Jehosafat oiporavo umi kuimba'e opurahéivape ha he'i chupekuéra oho hag̃ua pe ehérsito renonderã. Ha'ekuéra osẽ Jerusaléngui ha oho pe lugár oñorairõtahápe hikuái, opytáva peteĩ lugár hérava Tecao. Umi kuimba'e vy'ápe opurahéi hatã Jehovápe g̃uarã. Upe aja Jehová oñorairõ ipuévlo rehehápe. Ha'e okonfundipa umi moaníta ha moabítape, ha oñepyrũ ha'ekuéra voi oñorairõ oñondive ha ojejukapaite hikuái. Péro Jehová oprotehe Judápe, umi soldádope ha umi saserdótepe. Entéro umi país oĩva Judá jerére ohendu la Jehová ojapo va'ekue ha ohechakuaa hikuái ha'e osegiha odefende ipuévlope iñenemigokuéragui. Mba'éichapa Jehová odefende ipuévlope? Heta hendáicha. Ha ha'e noikotevẽi voi avavére ojapo hag̃ua upéva. Muy bien. Pe primer porandu he'i ñandéve mba'e mba'épa ojapo va'ekue rréi Jehosafat. Asele? Bueno, primeramente, ha'e ohundipaite va'ekue umi ta'anga ojeadoráva upe paíspe ha avei umi altár ojejapo va'ekue Baálpe g̃uarã. Avei, ha'e oipota va'ekue umi hénte oikuaa Jehová leikuéra, así ke omondo umi prínsipe ha umi levítape ombo'e hag̃ua Jehová léi umi hénte oikóvape Judea tuichakue. Peichaite, excelente, muy bien. Ha upe rire mba'e oiko? Determinado momento. Humberto? Sí, se nota que oape ojehecha la efecto de la estado espiritual una vez que oñembo'e chupekuéra, omondo la levítape umía, la gente oñepyrũ ojerovia jey Jehováre, ohechakue oha oraha chupe inclusive jopói regalo Jehosafátpe, o sea que oĩ porãiterei. Péro upéi oñepyrũ o oatakase hikuái Jehová puévlope. Péa jahecháta la ótrope hína pórke péa ñaĩ segúro de ke Satanás oistiga ko'ã puévlope ha jahecháta tenondeve mba'épa oiko upéva. Peichaite. Ha ko situasiónpe mba'e ojapo pe rréi Jehosafat? Ante ko'ã ko amenaza osurgía. Ismael? Ohuntapaite mitã guie, kakuaa guie entero, ikatu hag̃uáicha ojapo upe ñembo'e ajépa. Porque he'i enteroete renondépe, bueno, ajépa ha ojapo upe oración he'i. Oréngo ndikatúi rojapo ndehe'ỹ mba'eve oipytyvõmíne he'i ojevy'asy chupe ajépa. Ha péicha ohechauka Jehosafápe ke ohendu ha iñembo'e aja upe relato jaleepáva ajépa, ke ombou chugui proféta, ani pekyhyjéti. Jehová he'íma, pesẽ peñorairõ. Muy bien. Ha upéi ñande rahápe ótro porandúpe he'i ñandéve mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue umi oikóvape Judápe. Ani? Ha Jehová ohendu chupekuéra pórke oñembo'e Jehosafat he'i, Eremína oréve mba'épa rojapóta ha Jehová ohendu chupe ha la iñembo'e ha he'i chupe, Ani pekyhyje, chépa oipytyvõta. Peichaite. Marianela? Ha'ekuéra okonfia Jehovápe. Rreláto he'i ke umi kuimba'e vy'ápe opurahéi hatã Jehovápe g̃uarã. Ha Jehová dice ke mba'éichapa oipytyvõ dice ke ha'e ofundipa umi ammonita ha moabita ha péicha oñepyrũ ha'ekuéra voi oñorairõ oñondive ha ojukapaite hikuái. Peichaite, excelente, muy bien. Se va a ver cómo tiene cuadro completo, pero ya unos repasos de algunos versículos, están mba'e lección pe ikatu ñanohẽ upégui. Jahechána primeramente la ojapo va'ekue pe rey Jehosafat, segunda de los Corintios capítulo 17, los versículos 6 a 9. Segunda de las Crónicas, capítulo 17, versículos 6 a 9. Mávapa ikatu omoñe'ẽ ñandéve umi versículo? Quizás mba'épa ojapo. Arnaldo, por favor. Jehosafat py'aguasúpe oguata va'ekue Jehová rapére, ha oipe'a voi umi lugár yvate ha umi póste sagrádo Judágui. Ha nueve he'i, Ha'ekuéra oñepyrũ ombo'e Judápe ha upearã oipuru Jehová lívro de la léi, ha oho hikuái entéro umi siuda oĩvape Judápe ha ombo'e umi héntepe. Muy bien. Mba'e ñaaprende ko'ã versíkulogui, según la ojapo va'ekue pe rréi Jehosafat? Hermano Rito. No, iporãite la oexplika upépe aja porque ha'e Jehosafat ipy'aguasúpe oho oñe'ẽmi Jehová léi hapére hajépa, entonces ko'ã mba'e ohechuka avei mba'éichapa ñanembo'e ñane tiémpope. Ha ñande la Biblia rupive ñambo'e umi héntepe mba'épa ojapóta hína ko'ẽrõite Jehová. Osea ke teĩ profecía oñekumpli va'ekue yma ha ñane tiémpope avei mba'éichapa okumplíta hína Jehová pe ñe'ẽ. Upévare avei ñande a veces ñaikotevẽ Jehováre ñande py'aguasu hag̃ua, ani jakyhyje jasegi avei jajapo ko tiémpope. Peichaite, David. Así que Jehosafat oñemoĩ Jehová ykére ha ha'e noha'arõi ou umi problema ojapo hag̃ua upéva, porque ko relato ohechauka ojapo antes. Entonces ha'e omombarete la ijerovia, entonces ou vove la umi problema ha'e oĩ preparado. Entonces, ejemplo porã ñandéve g̃uarã avei. Peichaite. Excelente. ¿Eh? Segunda de las Crónicas, capítulo 20. Jahekami ko'ág̃a ikatúramo oñondivei. Jaleéta versículo 3, 12 y 13. Segunda de las Crónicas, capítulo 20, versículos 3, 12 y 13. Belén, por favor. Upépe Jehosafat okyhyjeterei ha odesidi ojeruretaha Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupe. Upévare he'i entéro umi hénte oikóvape Judápe oajuna hag̃ua. 13 y 14. Sí. Upe aja entéro umi Judagua oñembo'y Jehová renondépe. Oĩ hendivekuéra hembireko, ita'yrakuéra ha umi mitã mimi entéro. Upéi oñemboaty aja hikuái, Jehová espíritu ou Jahaziel ári ha ha'e hína Zacarías ra'y, Benaya ra'y, Jehiel ra'y, Matanías pe Asaf familiare. Ahí está, muchas gracias. Entonces, según lo que jaleéva kóa ko relátope, mba'e ñanembo'e kóa ko oración ojapo Jehosafat pe pueblo renondépe? Mba'e ikatu ñaaprende chugui? Fernando? En lo personal, ikatu jahecha que es de humano sentir miedo ante una presión como la que sentían ellos. Ah, heta ñane hermano-kuéra oñeñandu péicha porque muchos de nuestros hermanos hoy por hoy están pasando persecución. Nosotros no, pero podemos ir fortaleciendo, como el versículo 13 menciona, que estaban todos en familia esperando en Jehová. Y qué bueno que en tiempo favorable ya ñamombaretépe ñande jerovia ikatu hag̃uáicha ñaha'arõ Ñandejára poder ikatu hag̃uáicha ñande libra. Eso, muy buen punto, Arnaldo. Y por ahí te di la lección, hermano Rito. Ha ja'eporãséramo g̃uarã pe 13 oñekumpli ñane tiémpope aja, porque ko'ápe, por ejemplo, salón-pe jaju enterove a la familia, ñane ra'y, ñane memby, o sea, todo con los chicos allá. Entonces pe ahí ohechauka hína mba'éichapa uno omomba'e Jehovápe hína la umi mba'e ojapóva ha ojeruréva ñandéve ha jahechauka ñane obedienteha avei porque ha'e ko'ãicha momento ñanepytyvõta hína porque ohecha ñande fiel chupe jasegi tenonderã jepe jahasa hína momento difícil. Peichaite, excelente. Ha Segunda de Crónicas 20:17 mba'éicha ñanemokyre'ỹ. Upépe Jehová me ha instrucción. Mario, por favor. Dice que ustedes no tendrán que pelear esta batalla, ocupen sus puestos, estén quietos y vean cómo los salva Jehová. ¿No? Al estar rodeados por tantos pueblos que los querían atacar, tan numerosos, Jehová le dijo, quédense quietos. Es más, se pusieron a cantar, ¿no? Fueron obedientes a Jehová y bueno, Jehová intervino y hizo la confusión entre los soldados y se mataron entre ellos. Esto nos deja una enseñanza. Muy pronto, cuando comience la gran tribulación, cuando nos veamos rodeados, cuando se empiece a atacar al pueblo de Jehová, vamos a recibir instrucciones. Quizás algunas no las entendamos, o si las entendemos tenemos que ser obedientes y poner en práctica todo lo que se nos dice y seguramente vamos a ver cómo Jehová nos salva. Eso, excelente, Mario, muchas gracias. Jaháta ko'ág̃a pe sección 9-pe, he'i mba'érehepa oñeñe'ẽta sección 9-pe. Ko'ápe ñañepyrũta ñaanalisa varios ejemplos, como por ejemplo, pe mitãkuña'i ñaanalisáta en el siguiente capítulo, israelita, Jahecháta mba'éichapa Eliseo ojerovia va'ekue Jehová oprotehetaha chupe, pe ejército oúvagui oataka chupekuéra. Jahecháta varios ejemplos muy interesantes, Ezequías ejemplo, mba'éicha okonfia va'ekue Jehováre, rey Josías ejemplo. En fin, heta mba'e porã ñaanalisáta a partir de esta sección. Ha mba'épa ñaaprendéta de esta sección en adelante? Pekomentasépa? Oĩ tres puntitos ñaaprendétava. Pe primero, Melody. Ñanemitãramo jepe ikatu ñañe'ẽ umi hénte Jehováre. Ahí está. Muy bien, excelente. Gracias, Melo. ¿Y pe otro? Mauri. Jehová opromete ñandéve oĩtaha ñande ykére ñaneñe'ẽrendúramo chupe ñande py'aite guive. Muy bien, Mauri. Muchas gracias. Máximo. Jonás ejemplo ñanembo'e jajapo va'erãha Jehová ojeruréva ñandéve ha ndovaleiha jajekeha nosẽiramo peteĩ mba'e ñandéve jaipotaháicha. Péichaite, muchas gracias, Máximo. Entonces, ñañepyrũta de lleno pe primer ejemplo-gui, eh? Lección 51, Naamán ha pe mitãkuña'i oadoráva Jehovápe. Jaleéta. Pe ehérsito sirio ogueraha va'ekue peteĩ mitãkuña'i israelítape Síriape, mombyry hógagui ha iparientekuéragui. Pe kuimba'e omoakãva pe ehérsito sirio héra va'ekue Naamán. Ha pe mitãkuña'i opyta va'ekue Naamán rembireko sirvientarã. Ko mitãkuña'i oadora va'ekue Jehovápe, jepe umi hénte oĩva ijerére ndojapói upéva. Naamán oreko va'ekue peteĩ mba'asy ivaietereíva osẽva ipirére ha hasyetereíva chupe. Pe mitãkuña'i israelita oipytyvõse chupe ha upévare he'i Naamán rembirekópe, Che aikuaa mávapa ikatu omonguera ne ménape. Israélpe oĩ peteĩ Jehová proféta hérava Eliseo. Ha'e ikatu omonguera chupe. Naamán rembireko omombe'u iménape mba'épa he'i chupe pe mitãkuña'i. Naamán oĩ va'ekue dispuésto ojapóvo oimeraẽ mba'e okuera hag̃ua. Upévare oho Israélpe Eliseo rendápe. Naamán opensa kuri Eliseo osẽtaha orresivi chupe oikuaágui ha'eha peteĩ kuimba'e iñimportánteva. Péro Eliseo nosẽi hendápe. Ha'e omondónte peteĩ isirviéntepe orresivi hag̃ua Naamánpe ha he'i hag̃ua chupe, Tereho eñapymýi siete vése pe rrío Jordánpe ha ekueráta. Naamánpe ndogustaiete upéva ha he'i, Che aimo'ãkuri ko proféta oñembo'etaha Ijára Jehovápe ha ojapotaha peteĩ milágro chemonguera hag̃ua. Péro upéva rangue ha'e he'i chéve aha hag̃ua añapymi pe rrío oĩvape Israélpe. Mboy rrío iporãvéva piko ore roreko Síriape? Mba'ére piko nde'ínte chéve aha hag̃ua upépe? Naamán ipochyeterei ha osẽ oho pe osẽ ohopa hese upégui. Isirvientekuéra he'i chupe, Nde niko reime kuri dispuésto rejapo oimeraẽ mba'e rekuera hag̃ua. Ndahasyiete ningo la ojeruréva ndéve rejapo hag̃ua. Etanteamína ejapo la he'íva ndéve. Naamán ojapo la isirvientakuéra he'íva ha oho oñapymýi siete vése pe rrío Jordánpe. Oñapymýivo pe siete veseha okueraitéma osẽvo. Ovy'aiterei la okuera haguére ha oho jey Eliseo rendápe oagradese hag̃ua chupe. Ha'e he'i Eliséope, Ko'ág̃a ahechakuaáma Jehová ha'eha pe Dios verdadéro. Naamán oho jey hógape ha okueraitéma imba'asýgui. Mba'éichapa nde ere oñeñandu hague pe mitãkuña'i israelita ohechávo chupe? Muchas gracias, Rubén, la nde lectura-re. Bueno, jareko mokõi porandu jajapo va'erã kua ko relato-pe, ha pe primero he'i, Ndépa ere ifácil hague pe mitãkuña'i israelita-pe oñe'ẽ hag̃ua Naamán rembirekópe? Ángela? Nahániri, porque ha'e imitã ha oreko la ife, no? Pero este, avei lo emplea lo otro esclavo kuéra he'i chupe que anivéna ha'e oñe'ẽ pe otro Dios-pe. Upéva ha'e ndaha'éi fácil chupe, pero ha'e oñembo'e Jehovápe ha omboja la ipa hembirekóre de Naamán ha omombe'u chave, omombe'u chupe mba'éta mba'éta ikatu ha'e okuera la iménape. Porque ha'e osufri avei porque oma'ẽ pe karia'y noiporãiva. Peichaite, Ángela. Mba'e la situación? Ma Naamán. Ha mba'e situación-pe oĩ kua ko mitãkuña'i? Mario? Y la niña era israelita y había sido capturada por los sirios y así que estaba cautiva, ¿no? Sirviendo en la casa de la esposa de Naamán, que era un jefe de ejército. Entonces, ¿cómo se le habrá hecho todo difícil, no? No estaba, no tenía a sus familiares cerca, era la única que adoraba a Jehová, las otras personas no adoraban a Jehová. Entonces, seguramente ante esta situación se le habrá hecho muy difícil poder hablar con la esposa para decirle que Eliseo la podía curar. Claro. Ani? Pero upépe jahechakuaa mokõi cosa. Pe mitãkuña'ípe oĩ bien plantado en su corazón tenía el amor a Jehová. Uno. Ha segundo katu ha'e noñe'ẽi directo pe karaípe, oñe'ẽ pe kuñakaraípe. Ha entonces ma'erã upéva ojapo upéicha porque ha'e orrespetaiterei ra'e pe karaípe ha entonces ohechauka la hembirekópe he'i hag̃ua ha'e la iménape. Upépe ñanembo'e ko'ã respeto ha avei estaba resuelto en su corazón la niña para hablar de Jehová. Oimérõ vy'aiterei ra'e pe mitãkuña'i ohechávo oñekumpliha la Jehová he'íva chupe. Péicha, muy bien. Así que ñapensáramo heta mba'e ijetu'u ndaifásil chupe, ajépa? Pero, qué situación omomýi ko mitãkuña'ípe oñe'ẽ hag̃ua Naamán rembirekópe? Ñañeimagina? Lorena? Ha jahechaháicha ha'e oipytyvõseterei va'ekue chupe ha oipota avei oikuaa Jehovápe. Ahí está. Ohecha la situación ohasa asýva hikuái. Máximo? Bueno, el ejemplo de la niña israelita nos vuelve a recalcar que nunca somos demasiado jóvenes para hablarle a Jehová de otros, ¿no? Y de que si hacemos lo que está bien, Jehová promete estar con nosotros. Porque esta niña se encontraba en una situación parecida en la que, en la de los hermanos que están siendo encarcelados hoy en día, ¿no? Entonces podemos tomar este ejemplo como inspiración cuando nos dé vergüenza hablar de Jehová a otros. Ahí está, muy bien, excelente, Marcos. Claro, vemos que esta niña, o sea, tenía el deseo de ayudarlo, ¿no? Ella le quería ayudar. Porque imagínate, o sea, te secuestran y vos querés, si ves al secuestrador enfermo, estás pidiendo para que el secuestrador se sane, ¿no? Cualquier otro día morir. Pero no, la niña quería, deseaba ayudarlo a mamá. Felicité, Marcos, muy bien. Bueno, en parte ya se comentó un poquito la parte B de la pregunta. Mba'épa nde ere oipytyvõ hague chupe ipy'aguasu hag̃ua? Pero hay una lección más ahí que podemos extraer, ¿no? En esa pregunta. Mba'épa nde ere oipytyvõ hague chupe ipy'aguasu hag̃ua? En medio de toda esta situación. Ismael? Ñañeimaginá aja, umía seguramente isy ha itúva aja omombarete chupe, itúva familia ome'ẽ oñe'ẽ chupe Jehováre, aja ikatu hag̃uáicha peichaitépe ipy'aguasu ha imbarete. Oiko entonces ojerovia Jehováre. Ha hoy en día ñande upéicha ijapo oĩ, ajépa. Todos los estudios oñe'ẽ pe ára ajépa ikatu hag̃uáicha ombyete haguéicha ipárte aja. Ko'ág̃a la tiempo-pe 5, 6, 7 años, 8, hasta 12-pe ajépa mbo'e chupekuéra la Jehová ñe'ẽ opyta chupekuéra. Ha opa janesa'imavéima ajépa. Ha péva la ojapo va'ekue aja seguramente isy ha itúva ko mitãkuña'íre. Peichaite. ¿Eh? Muy bien, Karen. Ha seguramente oñembo'e Jehovápe ojeyve hag̃ua chupe la valor. Ñande avei ko'ág̃a ikatu jajapo upéicha, muchas veces okosta ñandéve ñañe'ẽ hag̃ua la gente ndive ajépa. Ha entonces avei ikatu jajeruve Jehovápe ome'ẽ hag̃ua ñandéve pe valor ñañe'ẽ hag̃ua hese. Eso. Una lección muy importante tuakuérape g̃uarã avei, ajépa. Upévare, vieron que ahí está el dicho que dice, "Nah, es muy chiquito para entender las cosas. Muy chiquito, muy jovencito, entendéi mba'eve gueteri. Mitã tavy oje'e jepi siempre, ajépa. ¿Será así según Mateo 21, 16? ¿Será que hay una edad específica en la que recién de ahí se le puede empezar a enseñar a los hijos? Humberto. No, nahániri. Upéva justamente la jaleéva he'iháicha ápe ha'ekuéra he'i Jesúspe. Ehendu piko mba'épa la he'íva hína hikuái? Ha Jesús he'i chupekuéra, Sí, porque mitã'ikuéra la omomba'eguasúva Jehovápe hína ha Jesúspe. Ha he'i, Sí, ahendu. Ha peẽ piko núnka ndapeleéi Ñandejára Ñe'ẽ he'íva umi mitã ha mitãra'y nemomba'e. O sea que oĩ experiencia inclusive, inclusive de hermano, eh, jaaprovechakuaa eh, mitã bebé guive, eh, eh, oñepyrũma ohenduka chupe música ha jaikuaa mba'éichapa oafecta porque cualquier tipo de música siempre ollamáma la atención antes que ocumpli el año inclusive. O sea que mba'éicha iñimportanteve la eh, video umía ko'ág̃a hetaiterei mba'e jareko ikatúva jahekombo'e. Ha ojeheháicha, upéi Jehová espíritu sántoma la ojapóva la okrese hag̃ua. Peichaite. Excelente, queridos hermanos, eh. Heta lección porã ñaguenohẽ ko'ã ejemplo-gui. Ha ñanemomandu'a jey mba'éichapa iñimportante ñamombarete la ñane familia jerovia, porque en cualquier momento ikatu ohasa alguna situación omoĩtava a prueba ijerovia. Ha nañaimérõ ijykére, ha'ekuéra ojepytaso mbaretéta Jehováre. Gracias, mante Fabián. Ahí, la buena atención a la participación enterovetéva. Mba'épa ñaaprende este día? Heta mba'e porã, ajépa. Jahechákuri natekotevẽiha jakyhyje. Mba'érepa? Pórke Jehová oĩ ñande ykére ñandeprotehe hag̃ua. Amáske ijetu'u la situasión ko múndo pórke og̃uahẽ potaite pe ára paha, pe Armagedón, bueno, ñaĩva'erã más segúro Jehová ñanepytyvõta ojapo haguéicha yma. A través de la rreunión jahecha heta vése Jehová oprotehe la ipuévlo ha katuete ojapóta. Péro mba'épa tekotevẽ oiko hag̃ua upéva? Bueno, ñande personalménte Ja'eva'erã Ñandejára Jehová ha'e ñane amígo, peteĩ rrelasión personál. Ha jahechákuri upéva nodependéi mba'épa ojapo pe ótro, síno individuálmente ñande ja'éramo amígo de Jehová, upéicha jarresivíta la iproteksión. Upéva ohechauka ko rreunión, upévare omokyre'ỹ umi tuvakuéra ohekombo'e hag̃ua la ifamília, pórke pe salvasión odependéta heta vése la ojapóva pe mitã avei. Así ke iñimportánte jaguereha en kuénta upéva. Jehová ñandelivráta tou la oúva la iñenemígo ko'ýte oatakaséramo la ipuévlo, ha'e osẽta ñandedefende. Iporãiterei la ñande rreunión, grásia mante la pende buena atención y participación. Mba'épa jahecháta ág̃a próxima semana? Bueno, entre otras cosas, ñaaprendéta la oiko va'ekue Sebná rehe. Mávapa ko personaje de la Biblia? Bueno, ág̃a otra semana jahecháta mávapa kóa ha mba'épa ikatu ñaaprende iñehémplo. Avei jaguerekóta peteĩ parte de 15 minutos umi mba'e ideprovéchotava kongregasiónpe. Entonces, ñaite ñahendu mba'épa ikatu ñanepytyvõ como congregación jasegi hag̃ua adelante. Ha pe estudio bíblico de congregación, pe lección 52, oñeñe'ẽta mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue Eliseo ha ijayudante en una situación muy difícil, entre otras cosas. Así que enterovetéva peẽ invitado eh, peju hag̃ua ha jadisfruta kóichagua reunión jaguerekohaguéicha este día. Jaguereko peteĩ breve anuncio ha recordatorio en realidad. Ñanemandu'ákena que ág̃a 22 de febrero jaguereko ñande asamblea Ezeiza, de un día. Entonces, si quieren ir haciendo planes para poder estar ahí y lo necesitan, se va a alquilar una combi. El precio aproximado es 45.000 por publicador. Entonces se pueden anotar con Fabián o hablar con él con respecto a esto. Todavía falta, pero no es tanto tiempo en realidad. Entonces, para ir pensando, ya calcular por la EPA ya pota. Así que, upéva la anuncio térã recordatorio. Entonces, upéicha, opa ñane reunión, peñembo'ymína, ha japurahéita Jehová, pe cántico número 73 ko'ág̃a. Cántico 73, hérava Orembopy'aguasúkena, oĩ basado en Hechos 4:29. Purahéi rire, hermano Humberto ojapóta pe ñembo'e. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, opa árare toñemomba'eguasu siémpre nde réra Jehová, ha ko pyhare pytũpe hína rovy'aiterei ápe roĩ haguére nde rógape ha oreipytyvõ haguére ikatu hag̃uáicha roĩ presénte koestedía Jehová. Aguyje ro'e ndéve pórke hetaiterei mba'e iporãva rohecha ko pyhare ikatúva roaplika ore rekovépe Jehová ha avei ohechakáva pe mborayhu eguerekóva káda únondi Jehová. Ore rovasákena rojure pende Espíritu Santo oĩ hag̃ua ápe káda uno roĩva presente, avei umi hermano kostedia ndaikatúi va'ekue oñemboja oĩva por Zoom hína Jehová, nde rehovasa hag̃ua ko congregación-pe, mborayhúpe añetehápe rojeforsapaite Jehová rojapóvo ne voluntad. Ore rovasákena Jehová ikatu hag̃uáicha roipytyvõ hetápe oñemboja hag̃ua kóa ko tiémpope nde rógape, Rombo'ekuaa hag̃ua ore ra'ykuéra, ore rajýpe, Jehová, ha avei ikatu hag̃uáicha imbarete ijerovia káda uno, Jehová. Rovy'aiterei kua ko momento ikatu haguéicha roĩ kua ko atýpe libremente, ha upévare avei rojure umi ore hermano-kuéra oĩva mombyry opa ko mundo jerére Jehová ndaikatúiva oreko kua ko oportunidad hína por diferentes circunstancias, ha upévare omomba'eguasu haguére avei nde réra rehovasa hag̃ua chupekuéra ikatu hag̃uáicha oaguanta hikuái. Roikuaa porã de que kua ko tiémpope rohasáta heta provléma Jehová, péro nde añetehápe pe itáicha ikatúta oremombarete rojapo hag̃ua ne volunta. Ehovasákena opa arréglo rojapóva hína ko asambléa roñemboja hag̃ua Jehová, káda uno ikatu hag̃uáicha roĩ presénte ha heta vése Jehová rojavy upévare rojure nde perdona avei Jehová. Ore Rréi Jesucristo rupive romog̃uahẽ nde kóa ko ñembo'e ha ro'e ndéve. Amén Jehová. Che Che